Ei danottun kothin sibor danot ami ei mela sadhona pura morome tundiche Buddho Joibo Oikko Porisodor sodosso. Ami er ageyo idu balokkola program gocchi. Tar porendi ami 990 Buddho murti anibatte prai amar lakh der lakh moto tenga horoj oba. Se karone ami jai Buddho guri ene pari. Tar pore ami icche nogo 5 lakh tenga dan dibo. Tin bak sut gele de. Ecche tubeye punyo holabot sroddheyo bhante dagir, otaleye bhante dagire otaleye bondona gojangor. Se sonai ami ikko Buddho Jubo Oikko Porishod name somiti guri tulle. Siyot ami mili juli bekkune ham gurir. Goto bojor ei somitibo torobottun ami ei biharot 8000 tenga dan guri pacche. Ei bojoro tumi sukkolle dhol punyo holabot amar ejana oye. Dirgho somoy mui ekkena dejor baire thanar karone dejor bidire hono ekkan kothin sibor dan duri nw parong. Te iyan olode mor ses kothin sibor dan. Tar poreyo mor je gom lage ei iyanot ongshogrohon guri parinei. Mor hujiye ama porisodor torobottun, ama porisodor torobottun ami 8000 tenga iyot donation dibong. Sei tengaun tumi judi huji mone grohon guri lo, ami hub huji obong. Ar committee pokkottun buji lobatte mui onurot gorongor. Idaṃ me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu ti. Sādhu, sādhu, sādhu.